Bir tel düşün. İçinden akım geçiyor. Ama tel ısınmıyor. Çarpışmalar var, hareket var, yine de enerji kaybolmuyor. Oysa günlük hayatta çarpışma demek genelde sürtünme demek. Enerji ısıya dönüşür, sistem yavaşlar. Peki burada bu kayıp nereye gitti? Viyana'daki araştırmacıların yaptığı şey tam bir fizik hilesi gibi. Rubidyum atomlarını aşırı soğutuyorlar. Neredeyse mutlak sıfır. Ve onları tek bir çizgiye hapsediyorlar. Yani atomlar sağa sola kaçamıyor. Sadece ileri geri hareket edebiliyor. Bu küçük ayrıntı her şeyi değiştiriyor. Normalde 3 boyutta bir çarpışmada parçacıklar her yöne dağılır. Enerji sağa sola yayılır, birazı rastgeleleşir ve sonunda ısı gibi görünür. Ama tek boyutta saçılıp dağılma şansı çok az. Çarpışma çoğu zaman enerjiyi dağıtmak yerine sadece harekete el değiştiriyor. Biri yavaşlarken diğeri hızlanıyor. Bunu Newton'un beşiğiyle düşünebilirsin. Bir top vuruyor, enerji kaybolmuyor. Sıradaki top alıp devam ediyor. Burada da benzer bir devretme var. Buraya kadar tamam. Ama asıl merak şu. İyi de bir iki çarpışmada böyle olsun. Peki binlercesinden sonra ne olur? Bizim sezgimiz şunu söyler. Eninde sonunda dağılır, söner, ısıya gider. Deneyin sürprizi ise şu. Atomlar tekrar tekrar çarpışsa bile enerji taşınması sönümlenmeden devam ediyor. Yani enerji yavaşça sızıp dağılmak yerine daha düzenli bir şekilde akıyor. Ekip bunun gerçekten böyle olduğunu ölçümlerle gösteriyor. Taşınımın akıp gitme karakterini nicel olarak yakalıyorlar. Teknik adıyla buna balistik taşınım deniyor. Kısaca şu, yayılma hızlı ve düzenli. Bunun karşıtı olan difüzyon ise günlük hayatta çok gördüğümüz şey. Parfüm kokusunun odada yavaş yavaş yayılması gibi. Yani dağıla dağıla yavaşça. Ve şimdi kritik nokta. Bu fizik kuralları kırıldı anlamına gelmiyor. Enerji yoktan var olmuyor, kaybolmuyor. Kırılan şey bizim genellemelerimiz. Çarpışma varsa kesin direnç vardır düşüncesi her koşulda doğru değil. Çünkü burada şartlar çok özel. Sistem aşırı soğuk, dışarıyla etkileşimi çok az ve en önemlisi tek boyut. Üstelik bu mucize sonsuza kadar garanti değil. Eğer bu özel şartları bozarsan, küçük bir düzensizlik eklersen, sistem dış çevreyle daha fazla etkileşirse ya da bu tek boyut saflığı bozulursa, o zaman enerji tekrar dağıla dağıla yayılmaya başlar. Yani sistem tekrar bildiğimiz davranışa döner. Direnç ortaya çıkar, termalleşme, enerjinin her yere dağılıp dengeye oturması başlar. Bu yüzden asıl mesele şurada. Direncin nasıl oluştuğunu anlamak istiyorsan, önce direncin oluşmadığı en temiz koşulu bulursun. Bu atom teli bize harika bir test alanı veriyor. Direnç tam olarak hangi noktada doğuyor? Hangi küçük etki bu düzeni bozuyor?